iti ua oto i le tua sivi ua o whaalongo i le kālili o whai te kili o le po ua sāwili vili o le whina ngalo leo leo lihi na te ami a tai toa tasi te asonga se taimi Malakai kota si pea iluma Tula i masawali wali I le walau mai I le langi E ai o nia sa tātou te toi wheilo ai Talapa mai a whono Le alanga ua whātāmino le ai ua soho Ua soho I le ala soko Ua soho I le mama moto Sāmoa te male moli e pele ua moto Si fai lua fai so sei e alo fai ama fai a o tau ma fai o te musu musu atu a e tau oso ya te a umale salu anu sa po ilo le loina ele Faina o louinga Ae taingane masi o tino Ua ele toilo ino ina Aue e pai mai o lou lea o ai Ae leilo mai si o ole amawhai E sili ai o se mai asai Nono e loa manolongi loa I se mai Mai Si vale Ele mapai Lo fia tia tia tamale A pai Sawo au mai I le fale Tamai Pisangi e sue anele ai sautane Aue Pai mai Si o mutu o le amawhai E sili ai o se mai asai Nono e loa malolo milo ai se mai Mai
loi lo ua malolo mi loa I se vai tui le pele, teine la lele, wambalanga nei I le valele. Te mi umalabau te miti, ia ole lau pele sili, a ole nei, uole ai se tini. Lau pele moni, e tipi ole fili e tasi ole whamaori. Pipa, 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 pipa pipa pa pa pipa pa pipa pipa pipo pipa pipa pipo pipa pipa pa pa pipa pa la belle moni tipi ole fili e tasi ole whamaoli swinga la vole o ranga o telefo I o tau sanga a ole nei e le sui e saltani o awe pele ai wa ele fai mai aole nei ua o toe ina la pele moni tipi ole fili e tasi ole whamaori pipa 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 pa pa pipa pa pipa pipa pipo pipa pipa pipo pipa pipa pa pa pipa pa la pele moni tipi ole fili e tasi ole whamaoli o tau nuku nei New Zealand toi malanga fo I Amerika wale ngata ua sui le vai sui poi polinga o nei ngalo mai hamo I toi poi mai I se aso la nei le amatasi toi vai au la pele moni tipi ole fili e tasi ole whamaoni pipa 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 pa pa pipa pa pipa pipa pipo pipa pipa pipo pipa pipa pa pa pipa pa la pele moni tipi ole fili e tasi ole whamaoli pipa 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 pa pa pipa pa pipa pipa pipo pipa pipa pipo pipa pipa pa pa pipa pa la belle moni tipi ole fili e tasi ole whamaoli
ngā maoe Whautua ngā umaia E mo mia loto e fo I mai ma le tau sa fia Po o ana whea Sama o soifua I mea Samoa E te alu I Amerika Sole auane I ngalo E vi ia pea oe e tangata I lauanga nungu whaatau sala Tautua ngā maoe Whautua ngā umaia E mo mia loto e po I mai ma le tau sa pia Tautua ngā maoe Whautua ngā umaia E mo mia loto e fo I mai ma le tau sa fia E mo mia loto e fo I mai ma le tau sa fia
se tasangi mai Fetu e ole langi se sa ili mai E mana tua o yo ma fau Ile masani ngai aso malava Laua mi ole sa o tiwai Maringi o roi matapewa e tu mai Lau mama i lo lima Marea soa ua o te wina Le pile wha mau Lea ilo uanganga E mana tua ai Le tamafutanga Ai sawia oyo le mana mea Olo ua lo fai tu mau pea Ele whanga loina ina uanganga Ai ole a seuroa o si o uwa Mama i no lima Marea soa ua o te wina Le pine wha mau Lea ilo uanganga E mana tua ai Le tamafutanga Ai sawia oyo le mana mea Olo ua lo fai tu mau pea Ele whanga loina ina uanganga Ai ole a seuro o si o ua Sawia la upele O fea oe Sawia la upele O fea oe Ele whanga loina ina uanganga Ai ole a seuro si o wa
Ilaw
masaili awasa payola umiti mo maleananga Baya oele suiti Tau sani mayo manu Manu oleva veao Ile manongi o fungalao Sao su e masaili Awasa payola umiti Mo ngaleananga Baya wele tau sala Ua miti ia ilela Le sau avea mau Le malingi o loe mata Tau lava ina o te patu Susana mai o manu Ale maya o so manatu Mo ngaleananga Baya wele tau sala Ia ilela Le saua vea mau E malingi o loe mata Tau lava ina o te patu Susana mai o banu Pali maia o so manatu Mo ngaleananga Waia oile tau sala Mo ngaleananga Baya oile tau sala Mo ngaleananga Baya oile tau sala te ai Samoa, pea e whina mano ai.
te oe Samoa, pea e whina ngano ai. O ai e a ua e manatu mai ai. Le mala au lia ua malo whaapetai. A bea no meo te aua matu ai. Ia te oe Samoa, pea e whina ngano ai. Ia te oe Samoa, pea e whina ngano ai.
O te whatara whātu le tātua tino le nei whai vaenga o le tātu Tautua le siufonga le mua mai Sāmoa lona ofisa e nei le wai e pia e le pa ia si tātua tino ma lau whaafonga whai ia pe o mai mō whai lunga o pengta whai langi ia le tātu a la ata o le YouTube whapena whai ia le tātu Facebook page ia o le ua iwa minute te eli tu lai tolu te mi Samoa e ma o lo tūlanga la tātou nei e le waweao pon po masalo po le teimi leo le te au le lua te mwhapena wha solo me le tolu a matalona langona e tātou le malulu e o mea le tae au langona le malu matua malulu a foi le lopo ni o ni ave foi le lo fa mnu yang ol malu foi le aso ia ol fa mo se tātou tino ia le aso tai au ia mole fa tautuina ia male amtaina o le pai inga lona se ful male valu le nei al tātou malo talu antu to tasi ia e fa malo le tātou tino le tāpuai le foi sa mai mol tu langa i sala fai ia iona tu langa mafolinga file mo ia lo fa pena fo iso tātou tino i nei pia o le vevesi ai o pia la to ia masani ai tātou ona o no fanga tapu vai tasi mai ai ia fo fanga uma o fa taunga o business ia o tu langa tawinga wenga ma ofisa le malo le il tātou ma company fo ia fa tawai ia me mo mia mo tātou inga som o fodinga la vala nao pia ia me le so ia male tu muala leo tava le wa mata de masani lo tātou tino ele tum pawa le e tau fa masani tātou tangata fo le tu ainga pisi le ai e male tu ainga tu manga aveta vale fa Samoa o le tele tu manga fa aveta vale Samoa ia ele mawala ya tununa pe o Australia New Zealand ia ma America ele mawaila o neila le tau langa tu fa maanga fa foi le por culture fa aveta vale tātou nei ia e te mata alai ia mai fa auto fo ile te mea tasi ona e tele na e tuava no e ma o mia e ala le mea lea o le elongo fia la le tangata wa maasani mai toa foi e file mua e toa e ono sa i lava foi i le tele o me fa alava a wai tele na tuava noa maasani tātou nei i le tuava noa foi le tau se sil tu la fono ai tuava noa foi le pe ai loa o le poloka le ala tele se ta vale le fa la ne a foi le ia ma sani la matou nei e tu le ava no se kilia nei le na wala foi le pe a fai le o kiu vol pito e tua o lata ta vale le ta te aloi ale ta te lo kiu wana lisi ale fa la ne ale le a fiolisi ta vale e fa pe nam fetu fa na ele tu ai nga anga fa aveta vale le tātou nei Samoa fa pena lava e ono sai e nongo fia la tante le masani nei ta te alofa fu nei tourist a wai o sua malita e vave no solita ona ele e tau se sia tu la fono ia tu no i luar te telele malanga mai ai au tātou lai nei e nei fa pena te nongo fia tātou masani e wala Samoa malito inga aveta vale le pole lava le pe o fōringa o wasasi ma wasasi fo i lava nisi to hotel ai toa lava toa nai e whaiti ai le me i o le vesi ia ma le file mu fo e mo le mafo fau ui lea o leo mai ta watu wata otol por kalame le wha moe le aso a tae ao e le leile wala na wha afonga mai le tātou on ole fa sala la tu sa ol tātou ala ata e por tātou o nanga si fonga le mua e a mata tu ala lu te vai atu le sauninga e a mata na ola ai ole ita ina li tu la evil tai au a mata la na ola ia me poeta ia mamamuri atu waila o le ngā rue fa tasi tātou ia ma le media le tātou malo le ua vea ma o nanga e tau la tasi e le tele o tātou media e whaititia mai ai e le tele o tātou ofisa whaasala lau te tono no whanga lea e whaatau te ele sauninga tae au tō whaila o le mauta le utou sila fia
le sa to sila mai la val telo te mil te finga pa lota si o tātua tunu ne la fatu te el sa ninga le ata au o poka la mela o te tala lo e no le pa mele lo se fulma le valu e o le fatu to ina le o le fong fetalai ia ma le suif ma sui su fono le pa mene ia ma le fatu to ina le o le fionga le pa mia ma minista o le kapeneta sa ninga atoa la na le aso ata au o le whaatulanga na la le whaatulanga mai elpo ka lame o te pena ina le tātou malo o le ofisa lo le fono na la tu tā pena ina le por ka lame lea o le tāli tu la eva ia wafi fio le au wala au lia tō la i tu umo fale mata i e lunga le ta oto mai ai ia me e alalam papa au elma malo le atunu ia ma le au wala au lia o le lusifuma le 5 minute te aili tu la eva ia wa fio sui o to fio le ia ma sui to fia ia ma le fene ma le fam sin sili na feonga le o le sui to fia ia ma le feonga fam sin sili o le afali tu laiva na fa mo na afaliva ia mata lol tanto wa sauninga mata lol tanto sauninga e on sai mai lava mo le mole lava tanto mai mo ne on sai mai lava le afala na li tu laiva wa amata le tato le sauninga vaenga la ia wala au ole va amata lol wala au ta poi e o ta inga la le sauninga e o sungai Reverend panapa fata to mai le ka le CFA ka sai sa sina e le moto tele sa la fai o le amata lotu ia e saunia e pe langi ina le vi inga le o le anganga sai ia so o male tatalo amata ana fata o to uma to alpo kalamelo taiau po kalamelo taiau ia vanga so ai o le viinga lona vanga o viinga mua a pese vai tafe ia o le pese le se forma le iva pe le o tele mai lo le i ma le mole e mo le tu mai ia fa so an mese sel tato ainga fa mo le mole lava le o mau le vanga le so le mal tatalo ia sa ni le tai o sa ninga ia fa tu singa man onga ia ona so le ma ol pokala mele sa ninga ato ale wa fa o to atu e mani so solo le ia lau mai mo ngata au na we lo le ia fa so longa fo le ol pokala me ol sa ninga la to ia ol vi inga luna lua le atua mama nai ia ol pese tol se laudi ma se fulu ma le pese le ka le CFA ka sa ia so le ma le faita wino le tuspa ia e o le sunga te tai o le sauninga. Ona saunia lolo le launga te tai lava le sauninga. Ia pea ona whaelo atu i le sunga Reverend panapa fata tō. Ia lota nu le vi inga so ai ta te fia ai o le pese mai le tus pese le ka le CFA ka sa tō se lau 5 se fulu mal tolu. Ia ona tato wo mai lola ia le sauninga au tū. Lea e turi matai umai ia le tato tuno. Ea ole tu sana na fua ele se fulu ma le 5 po le kuata te aile tu la se fulu o le sauninga la le ta ua o le sauninga fa pa le mene o le sauninga fa pa le mene tau masani tau mawhaiwhaleta tu fa masani terms nei ia ele fa ingoa ino so inga sauninga nei a wae o fo ele isi di matausanga tatu toi fo i mealu tatu lo le ia fa upuina o sauninga ta ua nei o le sauninga fa pa le mene la ia e fa eloina o tusi fa maonia o le filifilia o le failau tusi o le fono o ia na e fa te ia le vaenga lea o le fa eloina o tusi fa maonia o le filifilia ia o le sunga la lea le failau tusi o le fono au faitu la fono o le sole ma le saunanga fa feilua e le failau tusi o le fono au faitu la fono e fa maonia o le fongfetalai ma le sui fo fonga fetalai, ma le wha mao nia, ole le ua whidiwhidia, a vea mapane, mia. Ia whatalofa atu ai la tau ia ua toa mafuta mai, uma liliu atu ia ia le whatalofa ma le wha malo. Ai ole se fulu wha 5 po le toi kuata le ili se fulu ma le tasi,
po le fasfulu le lima e te ailitu la sfulu faufuaina le pokalame faataatia ese ia taulemanga mo le to ai taunuu o lana afioga le ao mamalu o le malo Samoa. Te whaafunga mai, faataatia ese taulemanga mo le to ai taunuu o lana afioga le ao mamalu o le malo Samoa. O angala e whai e le tūlanga lea, e a taunuu le ao mamalu o le malo Samoa. O le tūlai le ao fia, mo le taunuu mai o le ao le malo Samoa. Tui ma le i whano wa le to soalo vi le lua. O le isi ngai o inga soai, whaia lana asia singa e le tūlai wha alo alo a malu le malo. God of Honor, masani e lawa tātou, ia o mei e o anga masani o le o wha alo alo, ia e wha atino, e so o se fia mai o sauninga, o le fionga le au malu le malo, i sauninga wha pia wha le malo. O le isi me tupo le teimi le nā, o le fio le au le malo i lona no foa, ia, so ai lo ma le taulanga le angai. Ia, ma le vaenga muli, taina o le vi o le sa o le tonga, e taina le wha ili pua malu o le malo. Vaenga na, so ai loa, ma le wha tautonga, o le fionga, ile fofonga fetan lai wa whiriwhiria, o le maota o le pāle mene a Samoa. Lua, o na whātau tōlo lea, o sui usu whono whiriwhili o le pāle mene lona se furu ma le walu, sui umalawa i e lima se furu ma le tasi, wa whiriwhilia. E whātau tō, ia sui whiriwhili o le pāle mene lona se furu ma le walu. So ai loa, male lenga mai le nofoa, o le whong whitalai lea wa whiriwhilia. Ia, tolo poi na loa le whong whitalai, taure manga le fono au fai tu la fono. O malona lana male lenga, so solo mal tolo po ina taure manga a le fono au fai tu la fono. A o sau ninga la fan malo. Sau ninga, o isi vai ngol sau ninga fan malo. O le sau noanga a mata al fai lau tusir ka peneta, tua la leila atu e wha pu mai I, la atu e tau wha tu langa atu, sau noanga a mata, o le fai lau tusi lea le ka peneta, whātau tonga le whionga le pāre mia whiriwhiri o le atino. Ia leusi le whia uma, whaalinga le pāre mia, ia polana saunoanga, ia o le whātau tonga o le minista o le kāpeneta. Whātau tonga o minista o ana minista lango, al whainga malo. Ia tatalo whaapa ia loa o ia tō whinga, tai o le sauninga, whaamanuia ai, e sui umo le pāle mene ma tō whinga iwa umo na wha wina. Sau noa ngā whai uloa, o le fionga I le pāle mia. Le u whiriwhiria pe on the sirifia, le laudio le maali e toa palate e Valfosi Schmidt. Ia, o le sau noa ngana, ia, so ole mala tau maftanga, oma na sau ninga atoa, le ua tupoina mo le asa tae au. O le taatianga lale na, o le sauninga lea o lo o turimata I e sio tātou tunu. Tātou te talo I le tua ina ia au I manu ia le wha moe moe. Ia malango mau pesa moa ele I manu e maise le file mu ma le toa pea. Ina ia tu mau e pe le tele o futia walu mai le ono se furma le lua afi se la ono se furma le lua talo on tuto tasi. Se o mai le aso atai au. E tu langa manuio o Samoa I le tausinga e ma le taita inga lo tātou matai sili le langi. Tātou whelo ai la tai au le taina le tu laiva. A wane e misia, e li wane lau telefoni o le televise o lau TV fo lele mo le mai moanga le tātou tino e o lunga o le tātou frequency po le tātou le tio whaalongolongo o le tātou app e mo ai foi. Wahenga o mai o le a e mau e whaasara launga o le te wha moe le aso tai au tau tuai lau o nanga e a le si ufonga le lau mua e le tātou ofisa au tū e Wellington ia wha pena fo I Samoa nei va lua e le tātou o nanga lea ma moli atu ai lu lau malo mota e oe taftafa le mei elo moenga o te tonu lo sa pe o fai malanga foi fea lava le meo le ai e mo le panga no foi le fa fonga I mai mo
le la avatu o nanga le sifong le lau mua ia sil fiai tau manga oma o le soundinga le aso atai a o ne misia tatou a whaatasi mai e le teimi nātu pōn ia se o na oma le mai tau atu le soundinga a ufuala iai a mata mai le iwa ia manatu ta ele se furuma le lua po le tasi pe atu ai wa mai alfa moe atai au ia taupule ia le pule whaasoa le tua le tatu e lo tau soifua i mase ola vai fo early ne o le au nanga le au whinga luenga le siufona lau mua ia tatu lia le ola mane malosi le nafa moe ia tatu mori mawina whaatasi ia ole tulanga le na te teimi tu ina tu lungal poka la mena antoe sila ia e fo ile le wha manatu i pia e le wha ngā solonga fo e fua i e le whaingo le ipu koko Samoa ia ole mea le wha pera wosu ia to valo le sua masi ia pole ko pai ia pole anime pole koko alisa ia po se whaari isole e umane le sauninga ia walava fo i matatou ia ia wa le auli le mea e umane le sauninga man wha moe le auli o tau le ia le mea wefa mai ta pea tulo ta TV mari afu o maru le mea se moe ia na moe ane la isole e to fa ane maro wa matua ma tau le la walo la tau ia tai au ia pe ole mai mo mea tamata pena foi le e alu uma me ne ta pena nga foi ne ia wala foi ni se ta to tu inga ya tu noi fa a fe ne lunga le tu la si fon lo mai ia ta to fa mo le tai au le amata mai te lo e ola ta to e li ta ina le tu laiva ia mai mo la vale e nei vainga amata se o ina amata ina le fa moe ia fa pena fo lo na town unga le oli ia la vai fo sin tanto musik ia a ole tulanga le na ai si me to fi si le si wa misiatu ia na fa ilo mai le a to fa manato tutto to por kala mena ilunga to tutto to por kala mena ilunga ia mo le si le fia lo tato what no ia nei musika nei ia mo le tato fa o me fo nga ruengo le nei aso la to io tele le mau meu o tele le mau por kalame o nei aso o le lunga se meu e vela mai le la ia le foi se sua vai o le fiafi ia o sina falai e lengi foi wa le matua tele tato ka pisi vai le ai el tamala na e mol pirikaki ia tato ko le nali tau sangi mai manu Sagi mai manu e ole vaveao ile manoni o fungala Masaili awasa fai ola umiti oya se tasiwa ave masuiti uavitia elela Sāmoa ave mau e balingi loi masa tau lava ina o te patu Susana oi vanu so manatu mo mai le mama te fia vai io alofa
roto ai tali mai ele ai watumu I fe ai sau sue I le vau maoa pe vau ai se tonu atoa ai tali mai atu maunga fai usole oma fau fauna ua miti ia elela le sau ave mau e maringi loi mata tau lava ina o te patu Susana oi vanu fali maya oso manatu mo mai le mama e fia ba ai io lo fanga Talking about fish in a tin, tastes so good when you get home. Musika le fiafi ia sina Eleni o le alava le kukai fai ai popo ai fo ia fa o mango le asunga fua la to wi Umata umalo upoto. Tau ma faine on the board. Tate me up at vai se tau lu popo.
Fatalofa ia Chris le mafuta mai, fatamanu, fapena foi ropeti, fatalofatu ia tamahamo, ia osuli, ia fatalofa foi le fionga tuala viliamu le mafuta mai sia upele, talofa lava uso, ia fapena foi le ia samasoni faila aunga, ia fatalofa tu foi ia ilantoni ia taufau, stasio o wopo pa angal tatua tutua, ia ma le fionga papali isina leo, le mafuta mai, oi le si le mafuta mai, o tango, fatalofa tu tango maloso i fua, o eni fiu, fatalofa foi ia fafawina, pa anga masani si tatu tutua tas, ia le tasi leo friend le tatu ainga fafonga mal falongolongo Stiva, ia soi foma le mafuta mai campere au sitalia, ia malo lava leo sai, ia ai, fai mai ia Jerome Gray Fiava ai pela vea Samoa tato mai moatu ia le motu la le leio sa la fai. Dos fitu minute te ali tu lain tolo. Ia vai pe ia Samoa wala wiloa e tu mau pea ona winga o le angalofa e ui lava ina o se motula i titi lona tulanga i le vasa lao sili lava o lona taulia o le penina o le Pasifika o le lea lea ualai o na movia o e malanga mai ua le uma le fia no foai sauia o e se i tau lava ina e mai mo fia mai pe ia Samoa mo Samoa. O Samoa, o se atu no filemu e tau sisi tu mau ilanga anu olona sambi e lanu moa maona atu mauna lanu lau ana o vai ka te malulu e se la pasene i le famalu o le mea lea ualai ona movia o e malanga mai ua le uma le fia no foai sauia o e se i tau lava ina e mai mo fia mai pe ia Samoa o Samoa. Talo fatu ia petelo alo sio le mafuta mai, soi fomanuia. Ia vai pe ia Samoa wala wilo tu mau pe ona winga o le angalofa e ui lava ina o se motula i tini tona tulanga i le vasalao sili lava o lona taulia o le penina o le Pasifika o le mea lea ualai ona movia o e malanga mai ua le uma le fia no foai sauia
Samoa matalasi mea Jerome Grave ia vaai pe lava ia Samoa. Ia anai fautuanga foi nei mai tasio nisi o tātou fatu musika le tātou tenu, Joe Whailua, le pule le soifua le o le tali leo whawhita auli, ia so swani foi nisi o iei in whawhita auli o le niaso, ia tātou tu uma ia awala le tue mea umalava, tātou te mamuli foi ia le fautuanga ia ma le tima inga mo ila tu umalava ia wa po ia whawhitau le soifanga ma leo langa o tātou iei nei. Ole pule
soifua le atua o ia le tali o whaapita uli e mawai lo ta ufesoa soani yo tato tani atu ile te talo male anapongi la mea ina se anganga ole a fili fili e oti ole pule ile ola ele ole tali olo osoifu ale atua o ia le tali o whaapita uli e mawai lo ta ufesoa soani e mawai lo ta ufesoa soani e mawai lo ta ufesoa soani Toi se fulma le 2 minute lo te tol tato proklame ona tale o le tula e wha musika mole mana vo ngā ruenga e man wha mai e no tiutum whea o le wha iaso o fua le amtango le neva iaso ka lepo pupo lii no futasima ia. Mai monga le fiafi ia ile no fanga lo sa ia ia le tatu kolisi vai pouli ile motu i sala fai oi ile sa wia ean ya manu yo la sana Fa'angalo yo manatu langona le mafana fana
ta atu ngau peo fōlinga no foto si mai la upele ea I need you no foto si mai la upele ea I need you no foto si mai la upele ea I need Te vale minute o na tale le tu lai wha sulveta korene a ua le wha vai le vana au. Vai pe atu le aina mama tu ona ole ngalue ua tofi Tai o mai awane I olua fa mai mai tato loto te tele fa atasi sa Loa
fai wana tutua si fona la muelo na la lai Sāmoa nei le nei fo ia songa fua e manatu ia olo yei ma talo fo ile o nanga ina ia fa o pe fa mnianga mal pui pui nga le tua so i fua tausi le nei aso to enga olo yei sa unia ne fo ila to nga lo rue le po na nei ia fa ma lo lava ia tausia ma pui pui le tolo to so i fua ia ila to fo sa nga lo rue nei aso ma lo le ono sai tātou te wha whai wha tase lava le vi inga ma le wha manu le tua e lana pule wha soa soa ia na tausia le soi fua ma le ola wha tala whatu ia i leo so ia lofa leo mafta mai ia ma le whatua ma le ainga ia mese le tātou o nanga ia ale Taste of Sāmoa me le pone a whene e mo se tau mawhatanga o le neifo ia fiafi ia pe wala awa ni ei wha funga le au ia po wheo le alava se mana onga i mea tau mafa mai Samoa maua uma i nā tau mafa o le pia sua whai ko koesi vaisalo me wha pena ia maua uma i nā ele whale o loa leuso ia lofa ma le whentua i nā me le pone ia le te loa i nā le 20 Morris Street Mountain South me le pone i nā ia le address o le tātou whale inga le nā ia leuso le au nanga nai e sao niam te pene ina tau mafa ia Samoa ia mo le fong tau mafa le tātou atu no mana i ainga fua le nea songa fua ia ai awane ngalo leitu la iwa tai au po le leitu ainu fa leitu la iwa ai seo mai whaasa le launga le tātou ofisa autu i New Zealand ia i Samoa le tātou o nanga mo le tu sa o i nātu o le wha moe le mo le mawina le tātou paanga lava awe te aru ese me le tātou o nanga taula ne na laula au po le leiti o whalongolongo e o le TV, telefoni, le lava le awala wha teknolosi wha o ngaina maua i nā ia le whasala rongo tu sao o le tātou wha moe pal wha tautonga o le pāle mene lona se fulma le walu taluan tutu tasi mailo tātou malo Samoa ia ai wha mai e foi le tautua ne fiafi wha malo rufa le tātou tanu e foi se anga po se stanga o le tautu mali fa fonga male mai mo mai le tātou tino malu ave fale fa mangalo le o nanga ai tu maumnui o le tua si o tātou no pele ai mese lava nei o mātua ta mamtina mātua fa mnui atu le tua mo to uma au na le tua so se fata fai tau langa nisi o fata o tolia ia ini ngase ia te talo le au fa malolo le tua i wiane impa iatu le moenga pa iatu foi ia lana fa malolo longa ia te oe toi fa fuisia le malosi ia ai fa au matuai il tatu tiu te nefiafi il tatu tinu ma su tatu ainga ia mai ia Kurene Brothers fa au lai kota Taisi o si tusani le mafta mai. Toi te